ယခုချိန်မှစ၍ မဟာသမယသုတ်တော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ဟောကြားမှာဖြစ်ပါတယ်။ မဟောကြားသေးမီ မဟာသမယသုတ်အတ္ထုပ္ပတ်ကို အနည်းငယ်မျှရှင်းပြပါဦးမည်။ အခါတစ်ပါး ကောလိယမင်းမျိုးနှင့် သာကိယမင်းမျိုးတို့သည် ကပိလဝတ်မြို့တော်နှင့် ကောလိယမြို့တော်တို့၏အကြား ရောဟိဏီမြစ်ကို ပိတ်ဆို့ဆီးကာ၍ တာတမန်တစ်ခုတည်းဖြင့် လယ်ယာစိုက်ပျိုးမှုပြုကြရာ အခါတစ်ပါး မိုးရေနည်းပါးသဖြင့် ကောက်ပင်များညှိုးခြောက်လုဆဲဆဲတွင် ရေကိုအလုအယက်ယူကြသော လယ်သမားအချင်းချင်း အငြင်းပွားကြရာမှ အစပြု၍ ဆွေချင်းမျိုးချင်း နှစ်ပြည်ထောင်မင်းတို့ စစ်ခင်းရမည်အခြေသို့ ဆိုက်ရောက်ခဲ့ပါသည်။ ထိုအချင်းအရာကို မဟာကရုဏာသမ္ပါဒ်မှ ထတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် စူးစမ်းဆင်ခြင်တော်မူလှသော ဤရန်ပွဲကိုစဲစေခြင်းငှာ ဘန္ဒနဇာတ်၊ ပထဝီဥန္ဒရိယဇာတ်၊ လတုကိကဇာတ်၊ ရုက္ခဓမ္မဇာတ်၊ ဝဋ္တကဇာတ်၊ အတ္တဒန္တသုတ်တို့ကို ဟောတော်မူရပေအံ။ ထိုအခါ တရားနာရသော နှစ်ပြည်ထောင်မင်းတို့သည် မင်းသားလုလင်ပျို 250 တို့ကို ငါဘုရားအား ပေးလှူကုန်၍၊ ထို 500 သောမင်းသားတို့ကို ဧဟိဘိက္ခုရဟန်းပြုပေးရလတံ့။ ထိုအခါ များစွာသောနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ အစည်းအဝေးကြီးဖြစ်လတံ့ဟု ရွှေဉာဏ်တော်ကွန်ရက်၌ ထင်မြင်တော်မူလေသည်။ ထိုအခါ မြတ်စွာဘုရားသည် တပါးတည်းသပိတ်သင်္ကန်းကို ယူတော်မူကာ စစ်သည်နှစ်ဖက်တို့၏အကြား ကောင်းကင်ထက်၌ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်ဖြင့် ထက်ဝက်ဖွက်ခွေ တင့်တယ်စွာ စံနေတော်မူခဲ့ပါသည်။ နှစ်ဖက်သောမင်းတို့သည် မြတ်စွာဘုရားကို ဖူးမြင်ကြရလျှင် သတိသံဝေဂဖြစ်ကြ၍ ငါတို့ကို ရန်သူတို့သတ်လိုမူလိသတ်ပါစေတော့။ အမျိုးအနွယ်၌ အကြီးအမြတ်ဖြစ်တော်မူသော ဘုရားရှင်မျက်မှောက်တော်၌ ထိုးခုတ်သတ်ဖြတ်ခြင်းသည် မသင့်လျော်ချေဟု နှလုံးသွင်းကြပြီးလျှင် လက်နက်တို့ကို ချထားကာ ဘုရားရှင်ကို ဦးနှိမ့်ဝလျို ရှိခိုးကြကုန်၏။ ထိုအခါ မြတ်စွာဘုရားသည် ဒါယကမင်းမြတ်တို့ အဘယ်ကြောင့် လာကြကုန်သနည်း။ စစ်တိုက်ရန်ကိစ္စဖြင့် လာကြပါကုန်သည်။ အဘယ်ကြောင့် စစ်တိုက်လိုကြသနည်း။ ရေဟူသောအကြောင်းကြောင့် စစ်တိုက်လိုကြပါသည်။ ရေသည် အဘယ်မျှလောက် တန်ဖိုးရှိသနည်း။ နည်းသောတန်ဖိုးရှိပါသည် မြတ်စွာဘုရား။ ဒါယကမင်းမြတ်တို့၊ အဖိုးမတန်သော ရေဟူသောအကြောင်းကြောင့် အဖိုးမဖြတ်နိုင်သော မင်းတို့ကို အဘယ်ကြောင့် ဖျက်ဆီးလိုကြသနည်း။ ဤသို့စသည်အားဖြင့် မေးကာ မေးကာ မိန့်ကြားတော်မူလျက် ခိုက်ရန်ဖြစ်ခြင်း၌ သာယာဖွယ်မရှိပုံကို ပြခြင်းငှာ ဘန္ဒနဇာတ်၊ သူတစ်ပါးစကားကို အကြောင်းမဲ့ မယုံကြည်သင့်ပုံကို ပြခြင်းငှာ ပထဝီဥန္ဒရိယဇာတ်၊ အင်အားမဲ့သူတို့သော်လည်း တခါတရံ၌ အင်အားကြီးသူတို့ကို အောင်မြင်နိုင်သော အခွင့်ရှိပုံကို ပြခြင်းငှာ လတုကိကဇာတ်၊ ညီညွတ်ခြင်း၏အကျိုးကို ပြခြင်းငှာ ရုက္ခဓမ္မဇာတ်၊ ညီညွတ်မှုမရှိခြင်း၊ ခိုက်ရန်ပွားခြင်း၌ အပြစ်ကို ပြခြင်းငှာ ဝဋ္တကဇာတ်တို့ကို ဟောတော်မူပြီး သံဝေဂဖြစ်စေခြင်းငှာ အတ္တဒန္တသုတ်ကို ဟောတော်မူပါသည်။ သာကီဝင်မင်း၊ ကောလိယမင်းတို့သည် အကယ်၍ မြတ်စွာဘုရား ကြွလာတော်မမူလျှင် အချင်းချင်းသတ်ကြ၍ သွေးချောင်းစီးမျှ ဖြစ်ရလောက်ပြီ။ မြတ်စွာဘုရားကိုမှီ၍ အသက်ချမ်းသာရာရကြပေသည်ဟု ဝမ်းမြောက်ကြကာ၊ တဖက်လျှင် 250 သည် 500 သော မင်းသားလုလင်တို့ကို အခြံအရံအလို့ငှာ ပေးလှူကြကုန်၏။ ဘုရားရှင်သည်လည်း ထိုမင်းသား 500 တို့ကို အေဟိဘိက္ခု ရဟန်းပြုစေပြီးလျှင် မဟာဝုန်တောသို့ ပြန်ကြွတော်မူခဲ့၏။ ရဟန်းတော် 500 သည်လည်း မြတ်စွာဘုရားထံမှ ကမ္မဋ္ဌာန်းတရားကို ယူသွားပြီး အားထုတ်ကြရာ မကြာမီမီ ပဋိသန္ဓေလေးပါးနှင့်တကွ အရဟတ္တဖိုလ်သို့ ရောက်ကြပြီးလျှင် မိမိတို့၏ အရဟတ္တဖိုလ်ဂုဏ်ကို လျှောက်ထားခြင်းငှာ မြတ်စွာဘုရားအထံတော်သို့ ရှေးရှုချဉ်းကပ်လာကြ၏။ ရဟန္တာ 500 တို့ ဘုရားထံသို့ ချဉ်းကပ်ရောက်လာသောအခါ နယုန်လပြည့် မဟာသမယနေ့ အရှေ့အရပ်မှ ထွက်ပြုလာသော လပြည့်ဝန်းကြီးသည် ဆီနှင့်မြူတိန် သူရိန်မီးကို ညစ်မျိုးငါးဝ ကင်းပသည်ဖြစ်၍၊ လောကကြီး၏ မွေ့လျော်ဖွယ်ကောင်းသည့်အဖြစ်ကို ခင်းကျင်းဖော်ပြလျက်ရှိပေသည်။ ထိုသို့ နယုန်လပြည့် မဟာသမယနေ့၌ အညစ်အကြေးကင်းသော လပြည့်ဝန်းကြီး ပေါ်ထွက်လာရာ အချိန်အခါ၌ အညစ်အကြေးကင်းသော ရဟန္တာအပေါင်း ခြံရံလျက်၊ အညစ်အကြေးကင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် ကပိလဝတ်ပြည်အနီး မဟာဝုန်တောကြီး၌ အလွန်တင့်တယ်စွာ စံနေတော်မူရာ၊ ထိုအခါ ဤမဟာဝုန်တောမှစ၍ စကြဝဠာကမ္ဘာကြီးတစ်ခုလုံး၌ စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် မြတ်စွာဘုရားကို ဖူးမြင်ခြင်းငှာ၎င်း၊ တရားတော်ကို နာကြားခြင်းငှာ၎င်း၊ သံဃာတော်တို့ကို ဖူးမြင်ခြင်းငှာ၎င်း၊ အကြားအလတ်မရှိ အပြည့်အနှံ့ ရောက်ရှိလာကြကုန်၏။ ထိုအခါ မြတ်စွာဘုရားသည် ရဟန်းတော်များနှင့်တကွ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား နတ်တို့၏အမည်များကို ဖော်ပြသော ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကြီးကို ဟောကြားတော်မူလေရာ၊ မရေမတွက်နိုင်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် ကျွတ်တန်းဝင်ကြလေကုန်၏။ မဟာသမယသုတ်တော်ကြီး ရွတ်ဖတ်နာကြားခြင်း၏အကျိုးကား၊ ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကြီး အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်နာကြားသော ပုဂ္ဂိုလ်များကို နတ်အများက အလွန်ချစ်ခင်မြတ်နိုးကြ၏။ အဘယ်ကြောင့်နည်းဟူမူကား၊ ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကြီးကို နတ်ဗြဟ္မာများသည် အလွန်အကျိုးအထူးအားဖြင့် နှစ်လိုဝမ်းသာနာလိုကြ၏။ မိမိရွတ်ဖတ်နာကြားသောအခါ ထိုနတ်များလည်း နာကြားရသောကြောင့် ချစ်ခင်မြတ်နိုးခြင်းဖြစ်ကြပေသည်။ ထိုသို့ချစ်ခင်မြတ်နိုးခြင်းကြောင့် မိမိတို့ချစ်ခင်မြတ်နိုးသောသူကို တစုံတစ်ခုသော ဘေးအန္တရာယ်မကျရောက်အောင် ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ခြင်း၊ စီးပွားဥစ္စာရတနာ ရွှေငွေအထွေထွေတို့ကို တနေ့တခြား ဒီယလတိုးပွားအောင် စောင့်ရှောက်မစခြင်း၊ အကြံအစည်ဟူသမျှ အောင်မြင်ပြီးမြောက်အောင် ကူညီစောင့်ရှောက်ခြင်းတို့ဖြင့် စောင့်ရှောက်ကြပါသည်။ ထို့ထက်အလွန်ကား၊ ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကြီးကို အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်နာကြားပန်များလျှင် တရားတော်၏အနက်အဓိပ္ပာယ်များကို သိရှိနားလည်ပြီး သိသောအတိုင်း ကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အားထုတ်ပါမူကား မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်တိုင်အောင်သော အကျိုးတရားများ တိုးပွားစေနိုင်ပါသည်။ ထို့ကြောင့် သရမပျက် အနက်မမှား မြတ်တရားကို ထပ်ပွားအာရုံ သရဟုံဖြင့် ကြည်ယုံညွတ်တွား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်သို့ သူတော်ကောင်းတို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcasattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcasattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamettano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi yattha bhummā tadassitā. Ye sitā girigabbharaṃ pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā lomahaṃsābhisambhuno. Odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha pattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Duggāgarambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tathā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.